kalau saya boleh berjaya dalam kerjaya sebagai atlet, saya pun boleh berjaya dalam kerjaya sebagai coach. Assalamualaikum Coach Raizam Shah. Wow, lama sebenarnya kita cari coach. So boleh tak Coach ceritakan sikit macam mana kehidupan seharian sekarang, sihat, apa dibuat? Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, kehidupan saya sekarang ini saya menjalani full time coach lah. Full time coach di bawah MSN Negeri Sabah. So dan juga saya jadi coach untuk saya punya kelab lah, iaitu RS Athletic Club. Itu lah antara yang saya buat sekarang lah. Sekarang ni saya lebih kepada pembangunan lah untuk negeri Sabah. Okey, kalau ikutkan macam mana proses transisi daripada atlet menjadi coach tu, susah tak nak sesuaikan diri? Okey, transisi dari atlet ke coach tu, untuk kali pertama sebelum saya retire tu saya berfikir juga sama ada after saya retire apa saya mau buat. Bila saya fikir, sebab bukan mudah untuk seseorang atlet tu untuk announce untuk retire. Macam saya lagi, saya rasa lebih daripada 20 tahun saya dalam bidang sukan olahraga ni. So apabila tahun 2022 saya berfikir untuk retire, so saya fikir apa saya mau buat selepas itu. Dan saya dapat satu idea lah. Saya mau jadi coach dan juga saya ingin membangunkan sukan olahraga di Sabah ni lah, khususnya untuk pembangunan sukan lah. Sebab saya, matlamat saya, mungkin saya dalam saya punya career ni semua sukan saya pergi SUGMA, saya pergi Asian Game, World Championship, World Indoor, Commonwealth Game, Asian Game. Cuma hajat saya untuk pergi Olimpik tu tidak kesempayan, bukan belum, tapi tidak kesempayan. So apabila saya retire pada tahun 2022 tu, saya decide untuk jadi coach untuk training atlet dari negeri Sabah untuk pergi Olimpik. Itulah saya punya impian. Dan di samping coach berkhidmat untuk MSN, coach sendiri ada akademi, menubuhkan akademi sendiri, RS Athletic. Boleh cerita sikit coach? Ya, first time itu sebelum saya retire saya sudah fikir saya ingin menubuhkan satu akademi, iaitu RS Athletic Club, iaitu Raizam Shah Athletic Club, yang ditubuhkan pada tahun lepas 2023 yang berdaftar. So apa yang saya punya club buat ni, kita fokus di pembangunan lah, pembangunan untuk sukan olahraga. Kita fokus dari umur 8 tahun, 6 tahun, 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun dan 18 dan open lah. So kita ada lebih kurang 6 coach yang bantu saya untuk pembangunan sukan ni. Sebab macam saya cakap tadi, saya mau cari gilap atlet-atlet dari Sabah. Macam kalau sebelum ini di Sabah ni kita masih kurang dari segi competition. So apa yang RS Athletic buat ni sekarang, kita banyakkan competition di Sabah, supaya di negeri Sabah ni atlet dia tidaklah macam kalau saya ingat dulu lah, satu tahun maybe 2 atau 3 competition yang ada di Sabah. So sekarang ni start saya tahun lepas saya start anjur competition lebih daripada 3 competition. So atlet Sabah ni tidaklah stop training, dia sentiasa ada competition, ada yang mau pergi, ada target. Itulah RS punya target. Kita mau lebih banyak competition di Sabah dan juga lebih pembangunan yang lebih tersusun di Sabah ni. Kita tahu coach dulu memang beraksi dalam 110 hurdles kan? Yeah. Untuk akademi, adakah coach menumpukan kepada acara-acara tertentu ataupun menyeluruh untuk olahraga? Okey, dalam akademi saya, dalam RSSC, kita fokus 2 acara, iaitu acara sprinter dan juga acara hurdles lah. So untuk hurdles saya yang akan handle dan saya akan coaching, dan untuk sprinter saya juga, tapi dibantu oleh lagi coach-coach lah. Macam kita ada coach Greg, kita ada coach Vikri, kita ada coach Ken, kita ada coach Zul. So kita ada coach Izlan, iaitu coach Izlan ni dia akan jaga lompat tinggi. So macam coach Vikri dia akan jaga middle distance, coach Zul dia akan jaga atlet-atlet di bawah 10 tahun ke bawah, dan coach Grey dia akan jaga atlet-atlet di bawah 12 tahun. Macam saya akan jaga atlet yang di atas
13 tahun lah, yang senior macam itulah semua. So itulah kita punya tugas di dalam klub ni lah. Coach, kalau coach boleh share, kenapa coach memilih untuk pembangunan akar umbi? Kenapa coach tak berminat untuk melatih mungkin atlet yang sedang meningkat naik, Afina Oling, Chelsea maybe? Okey, saya dalam bidang coaching saya okey, mungkin saya cerita sikit lah. Saya mungkin berjaya dalam sukan olahraga sebagai atlet, tapi dalam coaching ini ialah bagi saya yang benda yang baru. So saya ada terima offer, okey, beberapa coach untuk offer saya training, kasih training lah saya atlet, kasih training. Tapi bukan saya tidak mau ambil atlet orang yang sudah berjaya. Saya sekarang ni saya mau cabar diri saya. Kalau saya boleh berjaya dalam karier sebagai atlet, saya pun boleh berjaya dalam karier sebagai coach. Itulah sebab kenapa saya fokus di akar umbi. Saya ambil atlet bawah 12 tahun, 10 tahun. Saya mau buktikan yang bukan saya sebagai atlet, tapi sebagai coach pun saya boleh untuk mencipta juara, untuk untuk mencipta atlet yang lebih bagus daripada saya. That's why saya tidak ambil atlet orang. Saya lebih fokus kepada akar umbi yang saya develop dari kecil sampailah besar. Coach, cabaran dia pula untuk akar umbi ni macam mana? Sebab of course budak-budak sekarang ni gadget, game, nak bagi dia orang konsisten fokus untuk dalam olahraga ni mungkin payah. Coach, macam mana cabaran? Okey, untuk saya tahu sekarang atlet dia lebih kepada gadget, tengok di YouTube, tengok Instagram, tengok TikTok. Kadang-kadang sometimes saya, coach, ini atlet training macam ini atlet training, tapi apa yang saya cakap itu untuk atlet yang high performance. So kalau kamu percaya sama saya, so macam ya, kita tahu akar umbi memang agak susah. Some atlet dia mau pergi lebih cepat, tapi jawapan yang saya bagi senang saja. Kita boleh buat atlet dalam masa 2 tahun, tapi 2 tahun saya akan cakap sama atlet, sama ada kau mau perform 2 tahun atau kau mau stay long term. Kita ada short term dan kita ada long term. So saya akan terangkan kepada parents diorang dan kepada atlet, untuk saya tidak akan push training kamu, tapi saya akan ambil long term. Kita long term, saya tidak mau short term. Short term kau hanya ada nama sebagai 2 tahun saja, tapi selepas tu kau hilang di mana kita tidak tahu. Itu yang saya akan faham sama diorang. Saya akan bagi tahu diorang dan akan faham diorang lah. Dari segi program training, progression, kita akan ambil long term. Saya tidak akan push training yang bawah 12 tahun ni. Macam itulah. Itu yang saya terang, terutama saya bagi terang kepada parents lah. Parents diorang, supaya diorang percaya apa yang kami lakukan lah dalam RSSC ini. Apa harapan ataupun cita-cita terbesar coach untuk atlet-atlet yang sekarang bernaung di bawah RS Atletik? Okey, harapan yang saya mahu dalam RSSC ini ialah atlet-atlet dari RSSC ini ada yang pergi Olimpik dan ada yang boleh mencapai lebih baik daripada saya punya pencapaian. Kalau boleh, saya punya atlet sendiri yang kasih pecah rekod, saya punya national record untuk acara 110 meter lari berpagar, dan juga rekod Sukma ataupun rekod MSSM. Saya mau, kalau boleh, dari klub saya sendiri yang kasih pecah untuk rekod-rekod di Malaysia ni lah. Yeah. Dan kalau tak silap nanti 2032 Sukma Sabah jadi tuan rumah, coach mungkin sasarkan itu juga untuk Medan memperkenalkan atlet, coach? Iya. Okey, ya. Sukma Sabah dijangkakan pada tahun 2032. So itu sebab saya cakap tadi, saya tidak mau fokus atlet-atlet yang sudah besar, yang umur 18, 19. Saya fokus atlet-atlet bawah 12 tahun, 13 tahun dan 11 tahun. Sebab atlet-atlet ni yang akan nanti pada tahun 2032 yang akan mewakili Sabah untuk Sukma 2032. Itu sebab saya fokus untuk diorang ni. So hopefully pada tahun itu olahraga betul-betul meletuplah untuk Sukma 2032.